menuju kebebasan atau moksa, sekaligus menjadi pelindung tegaknya Dharma. Dewan juri dan penonton yang berbahagia, sambutlah penampilan dari Sekaa Truna Astiti Yoga Sentana Banjar Menesa, Kampial, Kecamatan Kuta Selatan. Sinatya ilang wibawannya, apan sugih arta inasa geti. Darwak tan apa nang ayo dan suara. Awi Nur Situ, wadeking raksasa, angoda angrangsuk maring manusa, maring jagat. Antian muang karo kang ibuk maring manusa. Yoi, yoi, yoi. Enak saya ke saya. Angoda angrangsuk rimaking hatinia manusa. Mangkana, kapan wikangan dan enak tu manusa. Apa salahné? Angawé sakit. Minakadi kadi giri kasaktian. Samudra pipraya bapak kasaktian. Enak jadi melawan. Wah, yatna, yatna ngomong jumur mana dia? Mangkana kahanan ikana perang sira wateking manusia. Kang kadiang apa kita perang lawan sanak? Kemudian I Déwa masiat ajak nyaman I Déwa. Yén saja dot I Déwa lakaran nepukin guminé ané madan kerta. Lan uling jani. Terus iraga sayaga kéné raga. Pang sida nureksain raga. Duh pesan, pesai nyalahang anak lén. Wantah wéhang rumah. Pang sida I Déwa nuturin awaké. Pang idang berubah cara i kakuku, pang sida uling ulet dadi luung bisa makeber. Mangdana sida perubahan membawa kebaikan. Ontian bumi cilepo sira. Oh, atilah-tilah netranira. Ati kangganing Sang Hyang Baskara, Baskara Pati. Anurang sangat rai. Waduh, king manusa bersama. Enak jag-jagaken kanang darma marikanan jagat raya. Merdu kanang aden, merdu kanang suwun. Enak kaliang-liang wani. Om lokah samasta sukhino bhawantu. Santi, Santi, Om. Sekali lagi beri tepuk tangan. Ampiang Benoa, Kecamatan Kuta.